Okay, another set sa atong baha diri ha sa Kawayanan Lusimba Paardo. Mao ni team nila ni Clark Aloy og ni Shantoy kontra sa team lang Redin. Denver og ni Jeron. Lain na sa nilang kontra, lain na sa nilang kontra. Ya, bola ya. Oh, servisyo Clark. Lah. Aloy. Side out, side out. Underneath ang tira ni Aloy. Side out ah. Igual 0 pa ang ato ang duha ka team. Gipulihan og laing kontra ning team nila ni Redin. Kini na po ang team la ni Clark Aloy og ni Shantoy. Igual 0 lang yapon, igual 0. Service si Shantoy, wana. Tagak na ba? Bang. Tuwa na corner. Ay ay. Nahamag man. Aloy. Out ball. 1-0 na, 1-0. 1-0. Service si Shantoy, labra. Dang, laras si Shantoy oh. Oh, shout out sa mga labra pamilya diya sa Sagbayan Bohol. Sila si kuan ya, sila si Bitroy. Servisyo, Shantoy. Out ball. 4-0 na, 4-0. Servisyo Shantoy. Bitroy og di Shantoy, Shantoy. Shantoy labra dia sa bayan na, Bitroy og Shantoy. Diresa dia sa dire player, Shantoy labra basad. Servisyo Shantoy. Bang. Kuha Karkin oh. Pak. Miga mudag hapak oy. Kalkulado kay ha. Size change court, change court. Service Shantoy. Redin, corner. Kuha ni Clarkin. Pak, burak na. Aso-aso na oh. Pak. Gisansanan gyud maayo. Lami paus ra ba? Yay, tapog lala. Sa malipat ani, tuara. Wa kabot tirang Clark. Bola. Size 0, size 0. Ada bola. Putin may gata ko. Dosa. Bola par. Size 0 ha, size 0. Oh, service yung Jeron. Wait. Oh, no size. Oh, no size. Kini para dos. Do size na, do size. Bola dagan. Do size kini para tris. Dasok. Okay, dasok na sad. Lah, kutuara oh. Fuck. Out ball. Gobal tubig. Servisyo. Redin. Lah. Bunal wal limit. Lah, counter sa Shantoy oh. Pusgay si Redin. Size 3, side out. Shout out kong Gaspara. Oh, shout out ni Gaspar. Og ni Milchor, og ni Baltasar. Tara, kuha pa. Bang. Jeron.
Point. 7-3, 7-3. Servisyo. Jeron. La kariha. Kini may inyo. Ah. Hala. Away from home, away. Side out, side out. Servisyo rin din. Inside. City 3, Servisyo Clark. Lah, Dinber kuha. Side out, side out. Usa, bola. City 3, sa akin para 4 ni. Servisyo Dinber. Usa ra katirang Aloy. Side out. City 3. Kini para 8. Redin. Redin again. Overhead. Out ball. Away from home, away. City 3. Kini para 4. Jay, kung ato ra Game bugha. Out ball. Sus. Anugo na. Bugha ta to. Servisyo Aloy. Hala, gikamang. Labi bawas. Tuara. Ngigang Jeron ay. Kana may player. Abtik yung kayo ba? Boy! Jimboy! Servisyo rin. Kasakit ani. Bang! Tuara. Banggi. Oh no. O sa pa to, 4, City na. Redin. Patay kung bago meron. Patay. Servisyo Redin. Jeron. La. Gi. Bumbahi. Birahi. Chachay. Pasok. Napasok. Sai City na. Sai City. Wala. Ligas na score. Ay. Doon na pagan sibilyan. Servisyo. Grabe din ani makaon ning serbisyo ay. Di mausap. Ningog ang baki oh. Servisyo rin di anasan. Lah. Out. Bola J, dagan J. Bola. Dagan. Long. Noivy City na, Noivy City. Servisyo. Redin. Tara. La. Bang. Tara. Padpad na. Pus irong buang. Grabe ha. La. Bang! Tibag sa diri, nakaka-counter si Aloy. City 9 atong skor ha, City 9. Guwapo ring dinukduk kaya ni diri oh. Wa dito wa nganhi ni dua ah. Otso 9 na, 8-9. Ligas lang ko sa kapuntos. Labaw dire. Ang team lang Redin, Denver o ni Jeron. Redin, let it fly. Bundak na Lola. Atsa na. Atsa ang gigamit. Igualis 9 na. Last 3 na. Race to 12 na ito dua. Race to 12.
Igualis 9. Kolbahin namang dua. Servisyo. Ridin. Ala, drop shot. Kuha pa. To the rescue Clark. Saggang sa diring Ridin. Ngigang Clark no? Okay. Bunal. Apple. Gis 9 na. Gis 9. Last to na ang Team Clark. Last to na. Ridin. Pictos ni Santoy. Gikamang ni Denver. Pang saggang na bay. Darap. Kini may inyo. Tara. Pang. Out. Paul Denver. Ano. Last ball na. Last ball. Ridin. Ball gini si Antoy. Ano toy? Ano? Servisyo Denver. 9-11 ato skora. Last ball, last 3. Backseat ang sintro. Gibangagan ng Ridin. Last ball. Last to na dire. Kinsa kay makaunas finish line ani. Bali siyang tuyo. Last ball. Wala ni. Bang! Kamutig. Giungbak na. Tang. Tara. Agay, aray ko. Tunakol. Yakit kay Tukol. Ay, goes counter. Nasuso. Kusugag Ajax balaw oy pero nasusuman. Okay, last ball. Servisyo Santoy. Ridin, kuha pa. Padlis, bang! Gipabuta na sa bang! Ala, way hinay pula, oh! Ala! Masabit si Santoy Labra. Woohoo! Sumabit si Santoy. Servisyo Giron. Para daog. Ay, daog yun din eh. May daog yun din eh. Okay. Atangin niyo itong game to.